chi rioed wedi meddwl pam ddylwn ni astudio drwy gyfrwng y Gymraeg pan mae rhan fwyaf o fy nghyfoedion yn astudio yn Saesneg? Dyma cwbl o bethau i feddwl am. Yn gyntaf, dathlu'ch eich diwylliant. Mae astudio yn y Gymraeg yn ffordd wych o gadw mewn cysylltiad â'ch treftadaeth ac i gadw'r iaith yn fyw. Efallai bod y rhan fwyaf o'ch cyfoedion yn astudio yn Saesneg, ond rydych chi'n derbyn addysg ddwyieithog sy'n fantais enfawr ar gyfer swyddi yn y dyfodol. Mae galw mawr ym weithwyr proffesiynol Cymraeg mewn sawl maes, o addysg i'r cyfryngau i wasanaethau cyhoeddus. Mae llawer o gyflogwyr wrthi'n chwilio am ymgeiswyr dwyieithog. Mae gan brifysgolion Cymru rwydweithiau cymorth ar gyfer myfyrwyr iaith Gymraeg, o diwtoriaid ymroddedig i gymdeithasau cyfrwng Cymraeg. Mae yna digon o gymorth ar eich cyfer. Yn ogystal, os ydych chi yn astudio dim ond treian o'ch gwrs drwy gyfrwng y Gymraeg, byddwch yn gymwys i gael ysgoloriaeth o 1,500 o bunnoedd drwy'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Maent hefyd yn darparu llyfrgell adnoddau ar-lein am ddim, gan roi'r helpu ychwanegol hwnnw i chi. Ar ddiwedd y dydd, mae'n bwysig yn gwneud yr hyn sy'n iawn i chi. Felly, os yw astudio yn Gymraeg yn eich gyffroi, ewch amdani.